Ubomi bentsokolo nokuphila ngokudibanisa amathe neenyembezi bubomi obuphilwa ngabantu abaninzi abadala kwiindawo esezilalini kweli phondo zeMpuma Koloni. Kodwa kolu usapho, Umsamariya olungileyo wolule isandla wanceda ezinkondekazi nabazukulwana ukuba bakwazi ukufihla intloko. Kodwa namhlanje iinyembezi zosulwe nanjengoko befumene indawo yokufihla intloko. Ndiziva ndonwabile ngale mini namhlanje. Ndicela uThixo andiphe amandla ukuze lo mzi ndihlale ndihleli phakathi kwawo ndiwubona umsebenzi wakhe andenzele wona. Ndiyabulela. Le ndlu bayifumene ngenxa yomoya ukolula isandla kwabo basweleyo. Ndigqibe nosapho lam uba masivuke ekuseni size sigrosale. Xa size sigrosale apha sifike kolusizi uba abantu bahlala emabhodlweni. Sigqibeke uba nefemeli yam make sibenzele indawo yohlala. Abahlali balapha bathi urhulumente makaxhaphagxabhise ukuguqula impilo yabantu abazimpulakalujaca ezilalini. Ndinkululeko Nyembezi weendaba zeSABC, kuQumbu.